יעדער איינער. איך האף צוריק צו קענען אנהייבן מיט די daily updates. קודם לאמיר אנהייבן מיט וואו אונז האלט מיר יעצט אין די market, און נאכדעם צוביסלעך קען מען יעצט אריינקומען ווייטער און מאכן טיפערע analysis. לאמיר גיין גלייך צו די charts, אונז האבן אביסל ארום גע change ט, איך וויל ווייזן אויף די chart וואס זאכן זענען אנשטאטס מאכן די sheet, so אונז זעמיר יעצט אויף די hourly, דאס איז אונזער guide, so די hourly זעמיר אונז יעצט אין א megaphone pattern, עס מיינט צו זאגן אז ס'האט געבראכן אויף ביידע זייטן, און אונז watch מיר א break פון א flag pattern. So דאס איז די hourly chart. די hourly chart קוקט אויס ווי ס'האט גע flag ט, א daily flag, און ס'האט ארויסגעבראכן פרייטאג, און אויף די daily קען עס האבן א שיינע move. לאמיר זעהן פארוואס. ס'איז געוועזן דא א down trend אויף די hourly, פרייטאג איז מען ארויפגעקומען, מ'האט עס retested, אראפגעקומען, נישט געקענט אראפקומען ווייטער, און מ'האט ארויסגעבראכן פון די hourly high. So דאס איז געוועזן די flag pattern, ס'איז געוועזן א גאנצע צייט lower lows but נישט קיין סאך follow through, דאס איז usually א flag אויף א פריערדיגע time, אויף א גרעסערע time frame, so לאמיר גיין צו די daily chart און זעהן וואס אונז זעהן מיר דא. אויף די daily chart האבן מיר אונז געהאט אזוי, אונז האבן געהאט קודם ס'איז אראפגעקומען straight down פון אויבן, ס'האט געמאכט א bounce, געמאכט א נייע low, צוריק אריינגע bounce ט כמעט ביז resistance, און נאכדעם האט עס אראפגעקומען שיין שטאטעלעך, אין די hourly chart האט מען קלאר געקענט זען א down trend but נישט קיין סאך follow through, דאס מיינט צו זאגן א daily flag. אזוי דאס איז א typical flag אז ס'מאכט נייע lows but ס'האלט אין איין ווערן אויסגעקויפט, דאס מיינט צו זאגן אז ס'איז נאך אלס ס'איז נאך אלס דא מער demand ווי supply. און יעצט שטיי מיר אונז ביי די verge פון confirm ען א inverse head and shoulders אויף די daily, יעצט obviously דארף מען עס confirm ען נאך מאנטאג, but טאמער גייט מען עס confirm ען איז עס א inverse head and shoulders אויף די daily, דאס מיינט צו זאגן עס קען האבן א שיינע weekly bounce, די לעצטע מאל אונז האבן געהאט א אזא bounce ווען אונז האבן אנגעפאנגען צו מאכן די ווידיאוס איז געווען דא, און עס איז געגאנגען sideways פאר אפאר וואכן און נאכדעם once עס האט ארויסגעבראכן האט עס געהאט שיינע follow through. So דא קען זיין די זעלבע זאך, אונז זעמיר ביי א pivotal moment, plus דא זעמיר יעצט נאך נאכדעם וואס מ'האט געמאכט א נייע low פון די market און נישט קיין סאך follow through, so אונז זעמיר basically ביי די זעלבע levels ווי דעמאלטס. So אונז האף מיר אז דאס גייט זיין מער א longer term bounce און מ'זאל יא קענען change ן די weekly trend, און obviously גייען מיר אונז עס מוזן קענען זעהן. So די inverse head and shoulders pattern איז as follows, דאס איז די left shoulder, דאס איז די head, און ס'איז slanted, ס'איז אביסל נידריגער, און דאס איז די right shoulder, און ווען מ'ברעכט עס איז דארף מען ברעכן ביידע levels, confirm ען דאס, און אונז האבן דא צוויי levels, איינס א daily level פון אפאר טעג צוריק, און נאכדעם האבן מיר אונז א weekly level. So טאמער ברעכן מיר די ביידע levels, האבן מיר אונז סיי די weekly און סיי די daily, so די daily וועט זיין גע change ט אויף די upside, און די weekly וועט plain זיין געבראכן, לאמיר זען די weekly. די weekly גייט plain זיין געבראכן די weekly pivot, but אונז גיימער נאך מוזן נאך אלץ confirm ען א weekly uptrend, אזוי ווי אונז האמיר א גאנצע צייט געזוכט די וועג דא, און ס'האט זיך למעשה נישט אויסגעארבעט. So לאמיר האפן יעצט אז מ'וועט יא קענען האבן א weekly uptrend. און אונז קומען שוין אריין דא אין די weekly גענוג, so טאמער האבן מיר יעצט נאך אביסל follow through גיימער יעצט אריינקומען גענוג אז ס'זאל שוין נישט קענען זיין קיין bear flag אויף די weekly. So דאס איז וואס אונז קוקט מיר דא, לאמיר אריין קוקן אין די daily chart, און אונז קען מיר אויכעט זעהן אז די tool ווען מען measure ט עס, קען מען זעהן ס'איז אריינגעקומען פונקט גענוג אז ס'זאל בלייבן א bull flag. און די hourly גיימיר אונז מוזן האבן קלארע consolidation און און continuation. יעצט איז מען נישט אין קיין hourly uptrend, soon as מען consolidate זייער healthy און מען ברעכט ארויס ווייטער, האמער אונז א hourly uptrend. So אונז מוז מיר האבן דעם hourly uptrend פשוט צו האבן support along the way, אנישט קען מען אלעס נאך צוריק געבן. און א bull וואלט געוועזן א גוטע פלאץ צו risk ן אויף hourly consolidation at this point אין מיין opinion. לאמיר זעהן די futures, די futures איז זייער similar, מיר קוקן אויף די four hour chart, four hour chart קען מען אויך זעהן ס'איז דא א megaphone pattern, דאס איז די, ס'הייבט זיך אן דא, ס'מאכט א נייע low, האט עס געוועזן קודם א down trend, און נאכדעם האט עס געבראכן די resistance פרייטאג. און ער דארף א trend change. די זעלבע זאך איז די daily, קוקט אויס similar, און די weekly. לאמיר גיין זעהן די Qs. די Qs איז אביסל weaker פון SPY, ס'האט נאך ווייטער אוועק ביז daily, ביז די weekly resistance, but אויב די market גייט bounce ן וועט לכאורה די Qs זיין די leader, אונז וויל מיר actually זעהן די Qs lead ן, so אונז וויל מיר זעהן ווי די Qs נעמט איבער SPY און ס'הייבט אן צו push ן די market. און דא איז עס טאקע אביסל ווייטער, מ'קען זעהן אפילו עס האט א daily uptrend האט ער נאך פלאץ ביז weekly resistance, but nevertheless אויב change ט ער די daily trend איז עס א weekly bounce. און די hourly איז אויך similar, ער שטייט דא ביי ממש ביי resistance. לאמיר זעהן XLF, XLF איז אנדערש ווייל XLF האט שוין געבראכן די weekly און daily pivot, so די daily pivot קען מען זעהן איז געווען דא, ס'איז געווארן געבראכן, די weekly pivot איז אויך געוועזן דא, און דאס איז אויך געווארן געבראכן, און די hourly איז נאך אלץ נישט up, לאמיר עס change ן פאר one hour, נאך אלץ נישט up, מען דארף אויך האבן consolidation, continuation, ער איז אפשר אביסל ווייטער יעצט פון די daily pivot, און דאס ווייזט טאקע אז די Qs נעמט איבער אביסל. לאמיר זען BTC, BTC איז אין א EQ אויף basically daily און weekly time frames, און actually איז עס שוין אזוי פאר זייער א לאנגע צייט, כמעט 5 חדשים, so פירט פון June גייט עס sideways, so אין מיין opinion וועלכע זייט ס'גייט ברעכן גייט עס האבן אסאך follow through. איך personally קען באשטיין צו זען א flush down צו קענען קויפן, but ס'קען אויך גיין צו די upside און I wouldn't be surprised אז ס'מאכט א massive move. די hourly האט שוין ארום געדרייט, ס'איז אריין גע flush ט פרייטאג און ס'האט גלייך recovered און יעצט האט עס ארויסגעבראכן מיט volume. So די hourly chart איז ארום געדרייט, but אין די EQ change ט זיך די זאכן back and forth ווילאנג מ'ברעכט נישט ארויס פון די daily. יעצט האבן מיר אסאך daily resistance levels, דא האסטו אפאר levels, איז דא איינס, צוויי, איינס איז ביי 19,600, 19,700, 19,940, און נאכדעם הייבט זיך אן weekly resistance levels פון 20,400, און דא דא נאך איינס 22,790, 25, דאס אלעס levels וואס מען גייט מוזן דורכקומען, און די בעסטע איז אז מען מאכט איין move ארויף און מען נעמט דורך אלע levels אז ס'זאל נישט זיין קיין ספיקות, מען זאל זען קלאר אז מען וויל יעצט פארן. און BTC קען דאס טון ווען ער וויל. נאכן גיין, especially נאכן גיין אזוי לאנג sideways. לאמיר זען יעצט ETH, ETH האט אביסל ווייטער צו גיין, but ס'קען זיין אז ס'וועט צוריק איבערנעמען once מ'הייבט אן צו פארן. But אונז גיימיר זען אויף די chart, אויב די chart ווערט פארלוירן די uptrend דעמאלטס ווייסט מען אונז אז ETH און alts נעמען איבער. For now איז עס up. So לאמיר זען ETH אויף די daily איז אויך נאך אין א EQ, א tightening range, און די 4 hour chart איז שוין אויך up. און ס'בלייבט אונז איבער נאר צו זען מארגן וואס ס'גייט זיין, און איך האף אריינצוקומען אין די נעקסטע וואך צוויי מיט training מיטן אייבערשטנ'ס הילף, און any questions איז appreciated, און איך האף צוריק אריינצוקומען צוריק אין די זאך יעצט אז יום טוב איז over און מ'קען צוריק אנהייבן צו focus ן properly. So to sum it up again, אונז זוך מיר א weekly bounce אויף די market, און BTC ווייסט מען אונז נאכנישט וואס וועלכע directions גיימער, but אויב די market גייט bounce ן איז דא אסאך פלאץ צו זאגן אז BTC וועט אויך מיט bounce ן, but ער קען bounce ן און בלייבן נאך אין די EQ, דאס איז די פראבלעם. כ'האף אז דאס איז קלאר, any questions איז appreciated, צו דורך Google Voice אדער emails אדער דורך די site, און כ'האף ענק צו זעהן אין די נעקסטע videos און אין די training. א גוטן.